Цӕгат Кавказы регионты райрӕзты фарстатыл ныр кусдзӕн иугонд институт Кавказ-РФ, зӕгъгӕ. Уый руаджы бантысдзӕн инвестортӕн Цӕгат Кавказы федералон зылды аразын ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ ӕмӕ регионты кусынмӕ се ргом здахын. Уыимӕ аразын ӕмбӕлгӕ инфраструктурӕ дӕр. Уый тыххӕй радзырдта акционерон ӕхсӕнад «Курорты Северного Кавказа-йы генералон директор Хасан Тимижев бизнес-сессийы рӕстӕг. Архайдтой дзы вице-премьер Ӕгъуызарты Мурат ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Милдзыхты Вячеслав. Видеобастдзинады руаджы ма ӕмбырды бацархайдта Уӕрӕсейы экономикон райрӕзты министры хӕдивӕг Сергей Назаров ӕмӕ Цӕгат Кавказы федералон зылды социалон-экономикон райрӕзты департаменты директор Игорь Храновский. Ӕгъуызарты Мурат куыд загъта, афтӕмӕй нацпроекттӕ ӕххӕст кӕныны сӕйраг нысан у алы адӕймаджы, алы бинонты царды уавӕртӕ хуыздӕр кӕнын.